AD Tiprasa YT channel bai norok kwrwngwi tongdi, mo hai video soya karwi naina bagwi. Baksa baksa chwla buini jwngjalno bujiya, buini tektono bujiya, o bororokno bwrwirokno borom rwya. Borok kebno kunu dino phano hamjakna bo rwngya, tai buino borom bo rwya. Amo hai chwlarokni bagwino joto chwlarok majra berjago. Chwla bakpar, chwla time pass ni bagwi hamjago. Phiya o chwlarokni bagwi joto chwlarokno majra ta berbaidi bwrwirokno. O chwlarok, o chwlarokni tongmung norokno hai khe bo bwrwirokno lifetime ni bagwi hamjago hinwi saphano borokni bwkhao, borokni uansukmao, borokni bagwi restaurant, park amswk jora se norokno twlangnani bagwi, hai khe bo bwrwirokno twlangnani bagwi. Nok jora hinwi waisa phano bwkhao hai khe ba borokni uansukmao uansukya. Sana thang khe tam chwla tam bwrwi jotono uansugwi babiwi jekunu jesa samung phano khai. Aswkno hambai.